korusi arame tegara bono nenda mwamu gerebwa yabantabu. There is a chain of people gaba nangotebi bari magega ya mumoima badenga gendo segete gendo koreiga tumusarerie tagenda ase president omo onye gabana ye counting ma. The president needs him nabo tagete na tagete president kuikaba korega asiamo ekuchukura ebe campaign ya erete ono nega asieta keire amaendelea koreta ki agendelele omwana oyo itokoro kunga mumaima amanya gotebanga simba mwanye toko minyorere kwende gantu etete ngabi nagonko guhita aite simba akamanya wateba iga umusacha omonene njenkagete akama watebanga mwanye talibo gonko rushia rongi ntare busa ono iche gongo wateba iga onyo korusia bami ndoto mutangere chibese agende nyagitari nyagitari ende matare ekiagera onyo ruarete takorwaribo simba wagabana yito orina kogwati sikura kakyo morama abere kerarwarire achangeru chibesa asante Fred nyajigiri take it up biya mono mugaka asante wanongo korera iga abantu baito bakisi count tigatochamo tokore miremama tugwatie gabana akorega sitakonya komuchungiria nama ete kiagokora akiri mugaka chikwe abagusimba atebete ngatobeke kebera tobeko mokeira kebe mabegane kebera gwakareki kwebekeire onyoko abagusimba bwatogotera koringa enya mabogi enya ekere kwaniria mabogi bono kurtentabu entaburuta amabogi ako enya umugaka tera kotera uko kogenda iga enya mabogi chakenta buruta bana ekere na tatali nchabieka